Omwana oyo onyorete omochando oyo na omwana one, inkansa etundubari yaye korokwa Nyamonyo, ise biara omwana oyo momura ominto. Tiga ritang'ani moe pole ase okonyora obokong'u obo iga, abe amakong'u nare ekenyoro aa, naete mambia nkonyora gakorera nse aa iga rikori aa ngochia koboria nkaigwa na eng'ombe aiberwa. Bono iga twanyorire ogokonya korwa ase omwana okorokwa Jeremia Migosi koboria oboseneta, tiga tomoakere mbuya mono nere otomire chisiringi chiaye chilifu isano, oyomo oito ngotomerwa are gocha esimi yaye egere achirusie amo amo amoererie chinya komokonya. Tiga toake mbuya mono ase abarai bonsi baria barure ogokonya kwabo, buna omweshimiwa Kemoni, omweshimiwa Stephen Omogaka. Na abande baria mobwate omoyo omuya bw'ogokonya, kamoranche, rora eamate eye nomochie oyo buna ore. Karue ogokonya kwaino, gokonye abana aba, naende mbuya mono sana ekiagera twaigure mweshimiwa okirire efees ya omwana oyo ogosoma Nyakiore, na abande baria bonsi mobwate omoyo bw'ogokonya tafadhali. Amarieta ane ngorokwa Evalini Boyani, nakire mbuya more Jeremia Migosi oikire aa, onkonyire chilifu isano ake naki mwateba mwensi abanto b'ekenyoro. Aseseniwe sana. Omochando nyomba chiane nchitagogete na abana bane bakona goserigwa esukuru, tindi kwenyara buya lakini ng'o nogotema konya narenge, eng'ombe eye nere naanga korusia ebibera naire esukuru. Ya ensomeria omwana ore form four. Bono igo ekero omwana ekero eng'ombe eyio yachiete bono bonsinyire ng'aki bono nkomenya ekiagerete bono ngansa gokwana eye konya nabisete esiri yane nako gose ninyare goetachera, gose omwana achie konyara ko kondenda, egere ambisi aria isiko onye nkorara onde tache komanya. Lakini bono yaikire nasokire siri, bono nabo nkumeti lakini rende ng'a noteba mbuya mono, ase mwatemire moendereri boigo gaki Nyasae. Onyambo Raini. I must thank all those ones, all the wish, the good wishers who have come here, we must thank them. Kina Migosi, kina Steve and others. We must thank you very much for what you have done, Mr. Kimoni, the aspiring Governor. Please, we wish you best of luck. And actually, this family is just from the ground. Please, we have thanked. Mbuya mono sana ase ogokonya kwaye Jeremia Migosi, Nyarwari Migosi, nere mbuya mono ase ogokonya kwaye gwa 5000 shillings chiatomirwe gocha ase oyomo oito igaa. Inche tomogochia esimi, ekero achia koruserigwa omwana oye ekonyere. Chando omonene sana origereria gochia moino abwo, nonya na agasaiga nkara torochi iga gagotwerwa ne mpaka aomokire, echoma aria toroche na amaaga atongire, moino aa enyomba iga egotukire ase. Ntomaete obokong'u bore omochie oyo, ekiagera nonye na abana aba abanyene omochie omogaka oyo tabwati gasi, naende ekenyoro eke totebe kwa ujumla, abana babeire baria baa. Batabwati gasi, bagokora obosari boke boke, togosaba eserekari tome ogokonya na oborendi boisaine, egere rende tonyore omorembe iga.